Kandidata Prezidente Repúblika Armanda Berta dos Santos sei fó hanoin ba governu atu jere Timor nia rikusoin ho didi'ak. Deklarasaun ne'e mai husi kandidata Prezidente Repúblika Armanda Berta dos Santos, sesta-feira semana ne'e, durante kampaña eleisaun prezidensiál dasia iha munisípiu Likisá, kampu futeból Likisá Vila. Tuir kandidata Armanda Berta dos Santos, rikusoin ne'ebé iha presiza mós utiliza, kria kondisaun dignu ba instituisaun F-FDTL no PNTL. Tanba ne'e, ha'u sei fó hanoin nafatin ba governu atu bele jere ho loloos rikusoin sira hotu ne'ebé la'ós mina ho gás de'it, maibé hanesan mármare, kafé, kemeli, rekursus tasi, foho, no sira seluk tan, atu uza ba povu nia moris di'ak. Maibé se la ida-ne'e de'it, ita sei haree di'ak liután ba futuru. Oinsá mak atu bele atrai ita-nia ema barak atu bele mai iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Iha sorin seluk, konselleiru másimu Partidu KHUNTO, José Nemori Bucar, ezije nafatin atu hadi'a polísia sira-nia kondisaun. Kona-ba arte marsiais, Bucar dehan Partidu KHUNTO sempre hakuak arte marsiais Timor laran tomak. Ha'u ezije nafatin ba iha Vise Interiór hadi'a. Tanba nasaun ne'e atu hakmatek só polísia. Na'ok-teen la iha só polísia. La iha bandidu ida tun sa'e, ne'e só polísia mak bele haree. La iha ema ida droga tun sa'e, ne'e só polísia. Primeiru tenke hadi'a polísia. Mas ita koko atu halo. Mas ne'e saida, prezidente saida mak atu halo, se di'ak liután ida-ne'e. Entretantu, prezidente Ekipa Susesu Nasionál, Marito Magno, hateten prezensa média durante kampaña eleisaun prezidensiál importante tebes. Prezensa ita-boot sira-ne'e importante tebetebes. Atu fó mensajen ba públiku, ba povu tomak, no nasaun tomak. Oinsá ita-nia kandidata nia forsa polítika no apoiante ne'ebé iha munisípiu Likisá sei fó votus ba ita-nia kandidata iha dia 19. Ita vota nomor hira? Ha'u akompaña Facebook, iha média sosiál. La hanesan antes ita kampaña. Antes ita kampaña, ema ko'alia aat ita-nia kandidata, ita ema temi. Insulta maka'as. Maibé ita kampaña husi Ainaro, mai Manufahi, Viqueque, Lospalos, to'o Baucau, Manatuto, Ermera, ohin ne'e Likisá, saida maka akontese? Barak la fiar an ona. Sira hatene katak ita sei avansa ba segunda ronda. Ohin ami bá iha STAE. Ita distribui ona materiál sensitivu no non sensitivu. Iha kampaña ne'e hetan partisipante másimu husi postu tolu, hanesan postu administrativu Bazartete, postu administrativu Maubara, no postu administrativu Likisá Vila. Kampaña la'o seguru no susesu tanba seguransa másimu husi PNTL no hetan observasaun husi CNE, observadór nasionál no internasionál. Husi munisípiu Likisá, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.